إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou kontigne, ser frer, ser, nou rapel noumem ki dan bann ibada ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, se pa zis li sifi mo'nn koumans li, li sifi mo'nn terminn li, dan sa ler la, dan sa fason la, ibadat la pou bizin et aksepte. Kifer? Parski ena bann kiksoz ki vinn alinteryer de enn ibada, ki ofe se sa lobzektif. Kanta fer li, boukou pou fer li. Nou pran lexanp roza. Laksion de roza, se res san manze depi avan soley leve ziska soley kouse. Sa se laksion ki mo amene. Me eski enn dimoun li res san manze gramatin ziska tanto, mem dan lemwa Ramadan, Allah rekonpans li? Nou pa pe koz konsernan lintansion la. Nou pe koz konsernan kwa? Nou pe koz konsernan kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من اللغو والرفث." Roza, se pa to res san manze, san bwar, me roza, se to res lwin avek bann aksion, bann parol initil, e to res lwin avek lindesans. Sa roza. Donk, de la, nou pe konpran ki, wi, res san manze, sa se laksion ki nou trouve. Me alinteryer de ibada la, sa ti bizin pe ed mwa pou res lwin avek bann kiksoz initil. Lexanp ki pli konkre avek nou aster, se nou swalat, nou namaz. Allahu Akbar, Subhanaka Allahumma wa bihamdika, mo resite mem mo ale, Assalamu alaykum wa rahmatullah, Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mo namaz inn termine. Me selman dan sa namaz la, konbien fwa mo lespri inn fini ale? Kot mo konsantrasion? E pourtan, se premie kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala amene pou bann krwayan ki finn gagn lareisit. Kan li dir, "قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون." Sert, bann krwayan finn gagn lareisit, premie sifat ki zot ena, premie kalite ki zot ena, bann ki dan zot swalat, zot gagn zot konsantrasion. Vedir, mo'nn koumanse ar imam, Allahu Akbar, mo'nn fini, Assalamu alaykum wa rahmatullah, mwa. Me selman letan mo get alinteryer, sa ki nou apel roh, sa ki nou apel lam de ibada, ki ofet samem ki fer lefe lor mwa la, mo perdi li. Mo perdi li. Parmi bann kiksoz ki amenn mwa pou perdi li, ser frer, ser, se enn, fason ki mo'nn pran swalat la. Nou pa pou enimer li enn par enn la, me zis nou pas lor la. Ena osi, mo pa konpran ki mo pe dir dan swalat. Get ki laz mo'nn arive. Ou pou al dir mwa, tradwir, "ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه." Mo pa ti atann nou pou poz sa kestion la zordi. Me selman, inn gagn 5 an, mo dir ou, mo'nn koumans fer biznes Lasinn. Mo koz angle, mo koz sinwa, kouma mo koumanse, ni hao, get mwa koz, mo diskit pri tou an sinwa. Vedir mo pou al perdi letan pou mo al rode kisannla ki an tor, kisannla pou met sapo la lor so latet. Perdi letan. Parski ena letan fer zefor pou aprann kiksoz, mo ankor ena li. Me selman mo pa pe trouv ki pli inportan pou mwa. Sa ki'nn ariv mwa, ser frer. Parey koumsa mem, parmi bann kiksoz ki pou amenn mwa konsantre dan mo namaz, se bann pese. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan dua al-istifta, kouma nou ti aprann li, ki li ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion pou met enn distans, li finn ansegn nou, pou demann Allah pou met enn distans ant nou ek bann pese, kouma finn met enn distans ant les ek lwes. Kifer? Parski premie, primordial, kiksoz ki anpes enn dimoun gagn konsantrasion dan so swalat, se so pese. Answit, ser frer, ser, ena bann kiksoz ki andeor namaz la. Nou pran li. Mo vinn fer Esha, zis avan mo vini, enn fami vinn kot mwa. Mo dir, "Kisannla, mo pe al Esha la, zordi Esha boner 8h15. Enn ti moman mo pou retourne." E lamem zordi, imam koumans lir soura Youssouf, li. Dir ou letan li koumans lir Alif Lam Ra. E mo kone kan li koumans soura Youssouf la, on dire, tan ki Youssouf pa zwenn so bann frer la, li pa pou arete la. Mwa, mo lespri kote aster mwa? Sa Youssouf ki lakaz la. Twa, to pe tord mwa la, imam sab. Letan namaz fini, ou get sa vites ki mo leve, mo ale la, mo pou dir ou mwa, ena fami kot mwa. Me selman sa ena fami kot mwa la, ki'nn fer mwa fer mo namaz vit. Vit. Kan tandi ki si mo ti fini prepar mwa, mo pe al Esha, Esha debout 8h15, 9h mwin 15, mwin 10 par la ki mo pou vini. Sorry, ou'nn al vinn dan ler namaz. Vedir mem imam pou lir Baqara aster. Mwa prese mwa. Ena bann kiksoz andeor nou namaz, li ed nou pou konsantre dan nou namaz, e parmi ladan, ser frer, ser, se sa saf la. Sa saf la. Ou kone, azordi, on dire sitan li ena so linportans, nou finn gagn kiksoz ki bann lezot oumma pa'nn gagne, nou finn gagn li parey kouma bann anz, sitan on dire li ena valer, natir insan, kiksoz ki ena valer, kiksoz ki pli inportan, samem li bliye. Zis pou azordi, parmi nou, kisannla ki'nn mazine Allah pe donn nou oksizenn pou respire? Zis pou azordi. Manze nou'nn mazine. Bwar, travay, kas. Me selman oksizenn la nou'nn mazine. Nou kapav retard manze 3 zer tan, 4 er tan, 5 er tan. Me to retard to oksizenn 5 minit, to kot Baya Jam reste. To'nn fini, twa. Sitan li inportan. Nou bliye li. Nou pran li sinp. Kan nou get saf dan masjid, ser frer, ser, pou nou li sinp. Pourtan, get ki bann lalwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene, ki bann ki vinn debout deryer imam. Ya Rasoulallah, eski sa osi to'nn koze? Wi. Zis pou mwa al konpran ki sa personn ki deryer imam la, ena enn hadith ki pou dir kisannla ki vini. Dayer nou pou explik li, inshallah. Si pa zis imam li'nn koze, sa ki deryer imam la, be ki kalite nanye pa'nn kite konsernan sa ibadat la? Pa'nn kit nanye, ser frer. Dan nou kiltir, nou'nn abitie, nou, selwi ki deryer imam, limem ki'nn donn azan. Nou'nn abitie. Et sir, ser frer, ser, li pa enn obligasion sa. E ni li enn sunna. Ki selwi ki pou donn ikamat, li oblize deryer imam. Laprev, kan nou ti fer azan, alhamdulillah, nou ti pas lor la, nou rapel li, se ki imam la mem, li kapav donn ikamat e li mem fer imam. Imam la mem, Li kapav donn so ikamat e limem kapav fer imam. Donk, laplas de selwi ki donn ikamat oblize deryer imam, pena nanye ki dir sa. Demin, ou debout, ou, ou madam, ou trwa tifi avek ou de ser. Sa ki pou donn ikamat? Ou dir bann la donn ikamat? Be ikamat pou misie sa. Ou pe debout an jamaat. Bann la dir, be pa, nou debout ansam ar ou pou para jamaat, nou fini gagn tarmem aster. Ok, me letan debout sa ki pou donn ikamat, bann la, ikamat pou misie sa. Donk, ou mem pou bizin donn ikamat aster, wi, non? Lerla kisannla ki fer imam la? Ou mem. E san konte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn deza fer sa aksion la. Donk, kouma nou dir, nou dan nou kiltir, nou abitie, selwi ki deryer imam, se selwi, limem ki ti donn azan taler la, be, limem pe donn ikamat. Me dan din, ser frer, ser, li pa oblize vinn sa fason la. Frer la kapav debout enn tigit dan drwat, enn tigit dan gos, enn tigit, pa fer nanye sa. Kifer, kifer? Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou. Parmi zot ki bann intelizan, debout koste avek mwa. Li pe koz avek so bann sahaba la. Parmi zot la, bann ki intelizan, debout koste avek mwa. Answit, bann ki mwin intelizan ki bann la, answit, bann ki mwin intelizan ki bann la. Ou dir, be, pou bizin vinn namaz ar sertifika tou la. Parski kan ou pa kone sa ki pli intelizan, pa lor la ki li pe koze. Parmi bann ki pou pli konpran sa ki, ant parantez, nou abitie dir bann masla. Kan pou ariv imam erer, kan pou ariv imam dan panik, kan pou ariv imam so namaz inn kase. Parmi bann ki pou pli konpran sa bann masla la, zot mem ki vinn debout deryer imam. Answit vinn bann ki inn mwin konpran, mwin kone, mwin kone koumsa. Kifer inn dir nou sa? Pou ki kouma nou dir, ser frer, ser, kan ariv enn erer, imam inn fer enn erer, e sa enn kiksoz ki nou abitie temwagn li souvan. Imam fer enn erer dan lektir. Imam fer enn erer dan leve depi deziem rakat. Dan plas li asize pou attahiyat, li kontign debout direk trwaziem rakat. Mousalli al aryer, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pa Allahu Akbar ki ou kriye la. Se Subhanallah ki ou kriye la. Se Subhanallah ki ou kriye. Deziem, si inn arive imam la inn fini debout dan trwaziem rakat, vedir li pa'nn asize pou attahiyat deziem rakat. Letan li pe debout trwaziem rakat, li debout enn sel. Letan ou pe bon dir li Subhanallah, li fini debout, ou mousalli al aryer, ou oblize debout aster. Parski imam fini debout. E non pa imam rekile. Nou redir, dayer, kan nou pou pran konsernan imam, nou vini avek sa bann pwin la. Imam fer deziem rakat, nou tou kone apre deziem rakat, li oblize lir attahiyat. Imam inn bliye, li'nn debout drwat. Letan li'nn debout direk trwaziem rakat, li pa'nn lir attahiyat. Al aryer mousalli rapel li, Subhanallah. Ki postir li fini pran aster? Debout. Nou tou oblize debout deryer li aster. Nou, nou pe ret attahiyat konsiaman. E li, li'nn fer erer, nou kontign nou namaz avan li fer salam. Li net fer de sijda sahou, namaz la termine, pena okenn mankman ladan. Kan eski imam sab pou konn sa? Kan eski selwi ki al aryer imam pou konn sa, eksepte selwi ki'nn fer so zefor pou li aprann li avan? Avan li vinn debout kom imam, avan li debout deryer imam, li'nn fini aprann li dan sa fason la. Enn dernie ti pwin lor la, kifer, ser frer, ser, zis pou nou kone ki enn imam, li pa rekile dan namaz. Vedir la, li fini pran postir debout la, li pa kile, li reasize attahiyat. To pa fer sa, imam. Enn sel fwa permet ki to fer sa, se ki si arive, to pe al debout enn rakat anplis dan sa namaz la. Par exanp, pou Magrib, li pe al debout katriem rakat. Par exanp, pou Esha, Zohar, Asar, li pe al debout sinkiem rakat. La, kan donn li loukma, to oblize retourne aster. Me sinon, bann leres, nou, nou la pou swiv imam, ser frer. Nou la pou swiv imam. Sa dimoun al aryer la, li bizin kone kouma pou koriz imam. Nou kontigne, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir konsernan selwi ki debout deryer imam, pa plas rezerve sa, hein? Nou dir bien, pa plas rezerve sa. Pa lakoz, ah wi, twa to konn bann masla la, vedir to vini 8h01, nou bizin atann to mem. Manti. Ofet, sa hadith la pe dir nou kouma bann savan inn explik li, li mashrou ki bann intelizan presipit ver swalat afin ki bann la res par deryer imam. Vedir bann ki kone la. Li rekomande zot vinn vit. Pou zot gagn zot plas kot sa? Deryer imam. E non pa li rekomande rezerv zot plas. Sa la manti sa, hein? Atansion, nou mal konpran li aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, wi, sa ki konn bann masla la, li vinn debout alaryer. Pa lakoz to kone, nou pou bizin atann twa sa enn fwa la. To vinn an retar, to vinn an retar. Sa dimoun ki gagn so plas dan premie saf la, li debout. Se pou sa ki bann la kontign, zot dir, so signifikasion, se pa kit plas pou bann la ziska ki bann la vini. Non, hein? Si frer la inn vini, wi, li inn ariv boner, nou donn li plas. Me si li vini, kouma mo dir, 8 er mwin 1, bann gran dimoun la inn fini ranplas, nou tir zot lakoz to pli kone? Zame. Sa li retourn lor lapersonn, li kone li. To ena pou al fer swalat laba, to konn masla, to konn bann lalwa din, li to devwar pou vinn debout imam, oubien to debout alaryer imam. Nou kontign, ser frer, ser, avan koumans swalat, imam oblize ordonn bann mousalli pou dres saf. Oblize sa. Li pa, on dirait, vini, Allahu Akbar. Oubien ena imam fini fer direksion qibla, li zwe zis lor ekoute li. Qad qamat salat, qad qamat salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Li koumanse li. Li pa mem kone sipa saf la drwat. Li pa mem kone sipa ena plas dan saf devan e bann la inn fini koumans enn saf alaryer. Li pa konn nanye la, li. Parski li vinn fer imam, kouma ikamat fini, li al direk dan imamat. Raporte par An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, li dir, كان الرسول صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح حتى رأى أنا قد عقلنا عنه. Li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe nivle nou bann saf, ziska koumsi li pe dres dibwa dan lekel aranz fles. Kone kan ou pou aranz fles, ou pa aranz enn fles sa longer la, lot la vinn sa longer la, ou pou rod met tou drwat, drwat, ou koup li bien pou li, ou dres li bien, wi, non. Koumsa le Profet ti pe dres sa bann saf la. Li imam la, hein? Koumsa li dres sa. Li dir ki li finn trouve ki nou finn konpran de li. Vedir li kontign dres saf la ziska ki bann mousalli la inn konpran, wi. Vedir li pe demann nou pou dres saf la dan sa fason la. Answit, enn zour li finn sorti e li finn debout e li ti pre pou fer takbir, li al trouv enn personn ki so lapwatrinn pe paret andeor saf. Kone koumsa, vedir ki imam la, sa premie saf, li nek dibout, li get la. Li fini gagn li, li atann ki enn tigit devan la. Lor so lestoma. Lor so lestoma. Li fini gagn li, kisannla ki enn tigit pli devan. Get ki li dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann serviter d'Allah, zot bizin dres zot saf, sinon Allah pou fer zot dezakor." Kone ki nou pe trouv devan nou la? Nou pe trouv nou bann masjid azordi. Sa frer la fer namaz ansam ar mwa, pe al lor 20, 30 bann ane. Me selman ou kone, mo fer li salam aleyk. Ki to pa koz ar li? Pa tro gagn dialog ar li, ha. Ki fer? Li pou koumans rakont ou enn long dastan, enn long zistwar la. Kone ti arive enn fwa, ti arive de fwa, li pou rakont ou tousala. Me selman, li pa trouve ki ofet dan sa masjid la, kan nou dres saf, nou pa ankor konn dres saf. Sa li pa trouve selman. Parski get bien ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, فقال عباد الله لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Li dir, dres zot saf, aw la, lam, lam fatha. Lam fatha, kan li rant enn verb o prezan, li met lanfaz. Noun shadda, kan li vinn enn verb o prezan, li met lanfaz. Ser frer, ser, nou ena toulede devan nou. Lam fatha, verb la o prezan. Noun, li met shadda. Kouma nou mazinn li? Mazinn dan sourat Takathur. Dan dernie aya, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. La, fatha, tus'alunna. Noun ena shadda, inn met de lanfaz lor la. Isi osi parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met lanfaz. Li met lanfaz lor kwa? Allah subhanahu wa ta'ala, yukhalifanna. Yukhalif vedir fer nou pa dakor. Bayna wujuhikum, pou met bann dezakor ant nou. Kisa ki pran sa langazman la? Allah. Kisa ki donn nou sa parol la? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zis dimoun la ki pa'nn fer, li pa'nn fer namaz, li pe fer li. Li pa'nn fer namaz an jamaat, li'nn fer an jamaat. Me ki li'nn fer alor? Li pa'nn dres so saf drwatir fer. Komie kestion nou poze, kan sa oumat la pou vinn enn? To ankor pe poz kestion? Kan Allah pe diviz nou, pa par so voulwar ki li kontan sa arive, par so voulwar parski kiksoz ki li'nn donn linportans dan namaz. Azordi nou pa donn linportans, nou, ser frer. Mo'nn debout, sa frer la devan mwa, mo aryer letan. Enn fwa, finn fer namaz, ki ou pe met lanfaz lor bann kiksoz sinp kouma, dan lepok koumsa, ou trouv pou bizin koz lor saf? Samem inn ariv nou azordi. Samem inn ariv nou azordi. Pankor kapav dres saf. Deziem hadis, ser frer, ser, an pasan, An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, se parmi bann sahaba premie ki finn pran nesans dan Madina, antan ki enn Ansar. Kone, alepok, tou sa bann kiksoz la ti pe veye sa, hein. Sitan par lord Allah, konsernan din, tou bann aspe, tou bann aksion, tou bann evennman, memorize. Donk, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina, ziska ki zot veye, kisannla premie dan Madina pran nesans? Me li pa drol, ser frer, ki fer? Si azordi, enn lexanp, enn inn gagn kat ti baba, lot la inn gagn trwa, pe fer lainn. Pourtan, pa premie fwa ariv sa. Ek pourtan, pa dernie fwa, me ki fer, ki to'nn trouv evennman la? Parski apre 3 an, li kone ki li trouve kan kat ti baba pe gagn swaf, pe kriye dan lanwit. Twa, to'nn anvi fer sa vinn enn evennman. Me, dan din, An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, parmi bann Ansar. De la, nou konpran ki li ti enn abitan Madina. So papa, Al-Bashir ibn Sa'd, ti enn abitan Madina. Li ti dan tribi Aws. Li ti dan tribi Aws. So garson, An-Nu'man ibn Bashir, à ne pas confondre ant li ek Abdullah ibn Zubayr. Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu, se garson Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu, so tifi Asma radiyallahu anha. Asma radiyallahu anha, li enn abitan Makka, li enn Quraysh. Letan li fer hijra ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vini, apre 18 mwa ki li'nn rant dan Madina, li gagn zanfan. Donk, premie zanfan ki pran nesans dan Madina, depi bann Muhajir, bann ki'nn fer hijra, se kisannla? Se Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu. Me premie zanfan ki'nn pran nesans, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Madina, depi bann abitan Madina, se An-Nu'man ibn Bashir. Sa konsernan bann zanfan ki finn pran nesans, ki diferans li fer aster? Kone ki diferans li fer? Antan ki enn papa, ou reaksion kan pe dir ou madam inn gagn zanfan, ki ou fer? Nou kone. Ankor premie, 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 premie. La dir ou letan li pou al rod kabri pou fer so akika, on dire li kapav koz ar kabri la tou la. Sitan on dire pe rod fer tou drwat la, hein? Kwafer, bizin, non, li gagn drwa. Me sa so premie zanfan, konpran li la. Me imazinn nou sa kontantman la, li dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ou pran ou zanfan kot ou amene premie la. Ou konpran kifer bann la vey sa bann kiksoz la la? Parski pou pran zanfan la, pou galoupe, pou al kot sa? Pou al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki kan finn amenn Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu, premie zanfan, inn pran nesans dan Madina, dan so prezans. E bann la finn amenn li. Li dir zot, "Mwa, amenn enn bout tam." Li pran sa, li met dan so labous, li kraz li, answit li met sa dan labous sa zanfan la. Se la ki sa sunna la vini, ser frer. Se la ki sa sunna la vini, ki premie kiksoz ki nou met dan labous enn zanfan, se enn bout tam ki paran la inn fini mas li, inn met, kifer? Parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann kiksoz la, zot ti pe donn li so valer e zot ti pe amenn li kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, letan zot trouv sa aksion la, de la ki sa finn vinn dan din. Deziem kiksoz ki nou aprann avek An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, ser frer, ser, se So ser ki amenn li avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So ser, so ser. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, parski avan li, Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu pran nesans. Parey, pou donn li manz so tam. Answit, ou kone ki Leprofet dir? So ser la, la, li dir li koumsa, "Abdun salihan." Li vinn enn bon serviter, li partisip dan bann lager, answit li dir li, "Sayuqtalu shahidan." To frer la pou mor shahid sa. Zanfan la fek ne, ya Rasulallah. Ou pe koumans koz lamor tou? Kone azordi, kan inn gagn enn zanfan dan lafami, sitan ou dire zot tou inn atase ar li. Si arive sa zanfan la malad, premie sekous dan lakaz. Nou gagn drwa soufer kan zanfan malad, hein? Si pou al koz zanfan la inn mor la, kapav ou dakor ar twa tou la, hein? Parski dan lakaz ena konbien gran dimoun, to trouv sa zanfan la, limem nou fler dan lafami. Ki'nn ariv nou? Ki'nn ariv nou? So ser la, li'nn fini fer li kone. Prepar twa pou enn zour bann la touy to frer. Ki pe rod dir nou par sa? Nou, nou pa pou kone si pa li pou shahid nou. Nou pa, me selman, ser frer, kifer nou pa met dan nou latet tou kiksoz ki nou'nn gagne? Enn zour, swa nou kit li, swa li pou kit nou. Kifer nou pa prepar nou koumsa? Sa zanfan la, mem li mo zanfan, kan madam pe zwe ar li, selman to kone, enn zour, al enn de nou, enn zour, ninport kan la kapav repran, pa koz koumsa pou mo zanfan. Me kouma to, ki to le mo dir twa? Hadith ki nou'nn deza site, ser frer, me selman lor kouran de sa leson la, kan An-Nu'man ibn Bashir, e efektivman, li mor dan lepok Muawiya radiyallahu anhu, bann la touy li, se Umm Sulaim radiyallahu anha. So misie gramatin kit lakaz al travay, zanfan la malad. So misie retourne, dir li koumsa, tipti ki manier? Li dir li, "Alhamdulillah, li dan pli bon leta ki kan to ti ale gramatin." Li ti malad gramatin, dan pli bon leta. Li dir, zanfan inn refer. Li asize, donn li manze, li gagn relasion avek so madam. Letan li fini gagn relasion avek so madam, vedir avek Umm Sulaim, se la ki li dir li koumsa, "Ofet, kan to ena enn kiksoz, Allah inn donn twa li. Answit, kan Allah pran li, to kapav ankoler?" Li dir li, "Non, parski Allah inn done." Li dir li, "Be Allah inn pran nou zanfan, parski pa ti pou nou sa." Misie la dir li, "Aster ki to dir mwa sa la?" Talha dir li, radiyallahu anhu, "Aster ki to dir mwa sa la, mo zanfan inn mor?" Li dir li, "Wi." Li dir li, "Dan lot kote lasam laba, mo'nn fini donn li so rousal, mo'nn fini met li dan so kafann tou." Pa al rod enn Umm Sulaim an 2019, hein? Me selman, ser frer, ser, pou montre nou ki mem parmi bann ser, si vreman mo sinser anver Allah, mo fini prepar mwa, sa ki Allah donn mwa, swa enn zour mo pou kit li, swa enn zour li pou kit mwa. Li pa enn mama li? Li pa'nn santi kan so zanfan inn mor devan li la? Me selman li aksepte li, wi, non. Ki ou pe krwar, li pa'nn plore? Li plore tou li. Me selman, ser frer, ser, se sa larealite. Ki parfwa nou dir bien, nou zis dir, me nou pa le aksepte. Nou zis dir, ser frer, ser, enn zour nou pou bizin ale. Nou pou bizin ale. Ou pou dir, inshallah, ou pa anvi dir amin, ou pou ale malgre sa. Ki laz ki ou'nn arive, ki travay ou fer, konbien spor ou fer, konbien prekosion, ser frer, nou pou bizin ale. Tou bann ki nou kontan alantour, bann la osi pou ale. Me prepar nou pou enn kiksoz. Travay dan sa direksion la pou nou termine, nou kontign lor nou size. Se mazine, kan enn bon dimoun mor, kouma li rant dan lemond barzakh, tou bann bon dimoun ki ti konn li lor later, bann la vinn zwenn li, fer li salam. Lerla bann la dir li, "Intel, intel kote?" Swa li pou dir zot bann la ankor lor later, swa si bann la inn mor, li dir zot, "Be li pa'nn vini?" Non. Vedir kot sa li ete alor? Li dan lot seksion ki gagn pinision la alor. Si ou vreman ou le prepar ou, pa prepar ou pou pa mor. Inposib, sa pena preparasion sannla. Me prepar ou pou ki kan ou rant dan barzakh, vinn sa dimoun ki ou bann fami pe atann, pe atann ou. Kan bannla pou vinn pran nouvel, kouma ou'nn kit fami la, la ou reponn zot, prepar pou sa, ser frer. Ou mama, ou papa ki'nn ale, ou frer, ou zanfan ki'nn mor. Kone apre konbien tan ou retrouv li la? Kone apre konbien tan ou retrouv ou zanfan? Wi. Li vinn avek ou, mama, be papa kote? Papa ankor lor later. Sa, sa ki arive vreman. Me nou dir bien, ser frer, ser, pa prepar ou swadizan pou pa mor. Ou pou ale kanmem, ha. Kifer nou prepar nou pou enn kiksoz ki zame pou arive, kan tandi ki ena boukou kiksoz ki vreman pou arive. Donk sa, konsernan An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, se ki kan so ser ti amenn li, kelke zer apre so nesans, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini prepar so ser, prepar twa, to frer pou mor shahid. Wi, sa par wahi li finn kone, me sa pou montre nou, ser frer, ser, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fini prevenir so ser. Deziem hadith ki avek nou, raporte par Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, li dir le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe rant dan saf depi enn kwin ziska lot kwin. Vedir li rant dan saf. Li pran depi laba, li marse koumsa la, li dres zot tou ziska laba. Get imam ki ti pe fer la. Azordi nou pa pou bizin fer tou sa la la. Parski azordi par la nou ena fasilite, lalinn, et cetera. Nou ena fasilite dan bann hadith ki vini, kouma nou pou dres saf la. Me alepok, ti zis koumsa la. Parski ou pe dibout lor disab la. Malgre sa, li vini, li pran depi enn kwin, li al dan lot kwin, li ti pe pas so lame lor nou lapwatrinn e nou zepol e li ti pe dir, pa diverze, sinon pou ena dezakor ant zot leker. Get sa, dan saf, li relie kwa? Li relie leker bann krwayan. Parmi bann kiksoz ki nou aprann, ser frer, ser, konsernan as-sahaba, Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, se sel li, li tousel. Malgre ki laksion finn pran plas devan plizier sahaba, e sa, parfwa li vinn parmi limilite de bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, se kwa? Se ki malgre ki zot tou ti prezan, si enn kikenn finn pran enn hadith pou li raporte, bannla les li raport li. Lexanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan masjid, Jibril alayhi salam rantre dan form enn dimoun. Konbien sahaba ti ena sa zour la? Zot tou ti la dan masjid. Alafin, lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alafin de hadith la, li dir, "Oh Omar, eski to kone kisannla sa?" Lefe ki li al dir, "Oh Omar," ser frer, ser, personn parmi bann sahaba pa raport sa hadith la, zot les Omar radiyallahu anhu tousel raport hadith la, parski ena so nom dan hadith la. Pourtan zot ti prezan. Me zot pa pou bizin sa la, zot. Zot pa pou bizin sa. Kan sa sahaba la vinn ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulallah, be yer swar mo'nn rev sa, mo'nn rev sa pou azan." Li, li'nn reve. Omar radiyallahu anhu vinn toutswit dir, "Mwa osi mo'nn fer mem rev." De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ek sa sahaba la, al lor enn plas ki ena ot, sit sa bann fraz la avek Bilal radiyallahu anhu, dir li donn azan. Ya Rasoulallah, mwa mo'nn reve, ou dir mwa dir Bilal, ki ena si ou donn mwa premie donn azan la? Me, pa fer nanye sa. Pena problem sa. Bilal donn premie azan la. Pa fer nanye. Sa parmi bann kalite. Al-Bara ibn Azib, ki hadith ki li site, ser frer, ser? Se hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so labitid, apre Fajar, li kontan demann so bann sahaba ki zot inn reve. Lor konesans ki'nn donn li, li interpret zot rev. E sa, fer bien atansion lor la, ser frer, ser, parski ziska zordi ankor ena. Ou trouv ena dimoun, ou dire lakoz par lord Allah, ou konn enn de ayat Koran par ker, ou konn enn de hadis. Ayo, bay, mo bien bizin ou. Ki'nn arive? Ou kone, yer mo'nn rev trwa poul. Ki ou pe gagne? Bizin al interpret sa pou li la, hein? E li san konpran la. Li kapav perdi iman la. Wi, ladan ou kone enn poul la, li koutouni sa. Ki ou pe vinn rakonte? Ki tou rev ou rakonte, bizin vinn interprete aster? Ser frer, ser, interpretasion de rev, se enn sians ki, dan lepok bann sahaba, ena refiz koz lor la. Tansion met dimoun dan erer. Ou kone kifer? Parski enn sel hadis sifi pou nou konpran li. Hadis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer atansion a selwi ki to poz kestion konsernan to rev, parski sa repons ki li pou donn twa la, samem pou ariv twa alor. Fer atansion lor selwi ki to al dimann li interpretasion to rev. Li kone, li pa kone. Sa repons ki li donn twa la, samem Allah pou fer arive alor. Pa ti ena nanye konsernan trwa poul. Letan bay la dan so jahalat, vedir dan so lignorans. Li dir li, ofet, ou kone, wi, enn la, lerla inn mor. Ofet, pe koz konsernan ou trwa zanfan. Ou ena trwa zanfan, non? Voy to zanfan pou mwa, aster. Kifer? Parski hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini dir ou, fer atansion selwi ki pou interpret to rev. Ser frer, se pa tou rev kapav interprete. Samdi, dimans, lindi, konze piblik, ou'nn al kanpe, Allah kone konbien pwason ou'nn trouve. Ala mardi, merkredi, zedi, res rev pwason. Ki to pe krwar, to vinn banian, ki sa? Ena rev ki vinn dan kour de lavi. Pena interpretasion sa. Parey koumsa mem, ena dimoun dir koumsa, ou kone, mo'nn rev Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Fer bien atansion lor la, ser frer. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sorry, nou sot enn tigit andeor, me bann frer, zot inn abitie sot enn tigit andeor, apre nou revinn lor main road. Hadith la, alhamdulillah, nou tou kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki trouv mwa dan rev, kone li'nn trouv mo mem kan Shaitan pa kapav pran mo form. Alhamdulillah. Me sa hadith la, ser frer, ser, li pa open koumsa. Li pa kouma ou panse. Kifer? Fodre ou'nn trouv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan ou rev, lor deskripsion ki ena dan hadith konsernan li. Sa. Pa demin to'nn trouv Leprofet, mo'nn rev Leprofet yer, bizin, kouma to'nn rev li? Li ti pe pase dan loto. Redir, redir. Non, non, li koumsa la. Ou pe trouv sa deskripsion la rantre la? Donk, pa li ki to'nn trouve la alor. Si to'nn dir to'nn trouv li dan rev, kot li ti pe vini dan enn karavann de bann samo, a se moman la, letan li'nn desann, letan mo'nn get so vizaz, enn vizaz kler, ron, seve koumsa, ou pe trouv deskripsion de bann hadith ki'nn dekrir Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la wi, to'nn rev Leprofet. La to'nn rev li. Pa to'nn rev Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me selman letan to pe koz rev la, to pe koz tou ki so kontanporin. To'nn trouv li dan tel mwayin transpor, to'nn trouv li koumsa, me sa pa li, ha. Donk, kouma nou dir, ser frer, ser, li vinn lor rev. E sa, sete Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa. Ki li fer? Apre Fajar, li vire, li get so bann konpagnon, li demann zot kisannla ki finn fer rev. E hadith la koumsa, e li interpret zot hadith, bazan lor konesans ki Allah inn donn li. Vedir pa pou zot tou ki li resi interprete. Enn bo matin, letan li dir bannla sa, bannla dir, yer swar nou pa'nn reve nou. De la, li, li dir, mo'nn fer enn rev yer swar. Ti ena de dimoun inn vinn avek mwa, inn pran mwa, pwin, pwin, pwin. Kone ki hadith sa? Se hadith ki dekrir nou tou bann pinision ki ena dan kabar. Sa sahaba la sel ki amenn sa hadith la. Dan enn sel long hadith, kan li finn trouv enn manter, enn gro ros ti pe pil lor so latet, sorry, ti pe desir so lazou avek krok, kan sa manter la, oubien sa dimoun ki rat Fajar la, ti pe pil ros lor so latet, sa dimoun ki'nn komet zina la, inn met li dan enn four, sa dimoun ki'nn avek lintere la, finn met li dan larivier disan. Sa long hadith ki dekrir tou bann pinision ki ena dan kabar la, se sa sahaba la ki raport sa hadith la, e sa hadith la vinn depi li tousel. La grande question, c'est quoi? Kifer ou pe dir nou sa? Li pena okenn relasion avek nou, sa. Kone parfwa, kouma nou dir, nou aprann enn kiksoz, wi, nou ena nou leson ladan, me selman ena bann pwin esansiel ki nou pa kapav les li ale parski nou fini sit non la. Nou finn sit li, ser frer, ser, lefe ki zis sa sahaba la mansione, ena parmi bann dimoun, par zot lignorans, zot dir sa hadith la, li enn hadith ahad. Vedir enn sel dimoun ki raport sa. Kapav li'nn fer erer. Kone kan ena hadith, de trwa dimoun inn dir, de trwa sahaba, ou pe konpran kot nou pe vini la? Se lamem ki zot rezet pinision kabar. Parski enn sel sahaba ki raport sa. Mem li enn sel sahaba ki raport 10 hadith, enn sel li tousel. Ser frer, ser, nou krwayans, antan enn selwi ki swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem enn sel sahaba, ou pran sa hadith la san ki ou poz kestion. Abe non, si enn sel tansion li'nn fer erer, sa ou ki pe pans sa. Si ou koumans dir sa la, be komie laport to al ouver? Enn, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer hijra, kisannla ki ti avek li? Abu Bakr radiyallahu anhu. Apar Abu Bakr, kisannla ki ti ena? Personn. Donk, ki nou pou bizin la? Pa pou kapav koz hijra? Parski ti ena sa Abu Bakr. Atansion, Abu Bakr inn fer erer. Bann aksion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer dan so lakaz. Kisannla ki'nn temwagn sa? Zis so bann madam. E pa zot tou, sa madam ki hazour la ti kot li. Ki ou fer la, ou pran hadith la, wi ou non? Parski ena enn sel dimoun ki raport sa hadith la. Hadith ki montre nou bann madam inn vini, inn poz kestion Leprofet. Leprofet inn donn zot repons. Be zis li tousel pou raport sa hadith la, parski li, li inn poz kestion. Ki ou fer, ou rezet hadith la? Komie hadith ou bizin rezete alor? Donk sa se bann piez, parski azordi nou trouv fitna la pe grandi. Nou trouv fitna la pe grandi, me mazinn parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taraktu, mo finn kit zot lor enn semin, layluha kanahariha. So lanwit koumadir so lizour. So lanwit koumadir so lizour, vedir, sitan sime la kler, to pa pe kone inn fini ariv lanwit la oubien ankor dan lizour. Tank ou avek parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, et sir ki ou pa pou ena okenn difikilte. Nou terminn sa hadith la. Hadith la, se la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, ser frer, ser, ki leker relie ant mousalli atraver nou saf. Nou leker relie avek bann mousalli atraver nou saf. Nou terminn lor la pou azordi. Answit, lot semenn, inshallah, nou amenn bann prev la. Dayer, nou pou koumans lor la. Se kwa? Se kouma nou debout dan saf. Semenn pase, kouma nou ti gete, ki premie, ofet, li vinn alaryer ledo imam. Pa sann debout la ki nou pe koze, me nou pe koz kouma nou dres saf. Kouma nou dres saf? Premie ki vini, ser frer, ser, se nou fer nou zepol tous zepol nou kamarad. Nou dir bien, ena hadith lor la, sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn, si nou ankor vivan. Vedir, nou zepol tous avek zepol nou prosin. Ki grander so zepol pou kapav ete? Be li pou bizin aret la mem ar mwa, wi, non? Li kapav, on va dire, enn tigit pli miskle, me selman li pou lor mem nivo avek mwa, wi, non? To pou zis akote ar mwa. To zepol pa pou kapav vinn enn tigit pli devan, ni enn tigit pli aryer. Nou met li ansam la. Answit, deziem, nou lipie, vedir nou sevi. Nou nek tous nou sevi avek so sevi. Samem tou. Samem tou. Ou saf finn fini vinn drwat. Get kouma li ete la, sef, hein? Ou net koste ou zepol avek li, ou net koste ou lipie ar li, ou net dres ou la. Answit, kanmem, ou redi bout ou alez. Me selman, ou fini gagn li drwat la, wi, non? Kone kot ou trouv drol? Mazinn kan nou dres saf pou enn namaz zanaza. Sirtou nou bann misie, komie nou trouve koumsa? Ou get li ale kouma saf la. Drol. Net debout, net koste ou zepol avek li, net koste ou sevi avek li, li fer parey laba, li fer parey laba, li fer parey laba. Li drese, wi, non? Li drese. Parmi bann erer, ser frer, ser, se ena dimoun li debout dan saf, li met zis kat dwa. E sa, ki Allah rekonpans zot. Nou, si nou ti aprann sa dan lontan, kan, vedir kan ou debout dan swalat, ou de lipie bizin, on dirait, pre enn distans de kat dwa, pa plis ki sa. Be letan mo met sa distans kat dwa la, li isi met sa distans kat dwa la, eski mo sevi pou kapav tous ek so sevi? Sevi pa pou touse. Ek deziem erer ki nou bizin pa fer, ena boukou bann frer ekart zot lipie dan enn fason ki zot al a lexe de zot zepol. Vedir kan li debout, mo zepol isi. Vedir enn nivo rezonab, get mo lame avek mo lipie. Premie erer ki vini, se ki ant mo de lipie, ena plis ki kat dwa la. Me kapav ena finn aprann ki oblize ena kat dwa. Vedir li pou debout koumsa la. Krwayan ki sa se enn fason ki li pou amenn li pou pli konsantre dan so namaz la. Parski kan li pou debout la, me pa li sa. Deziem erer ki vini, kouma nou trouve koumsa? Li bouz so lipie. Get ki grander. Kouma ou gagn lipie la, erer la? Get so zepol kote, get so lipie kote. Eski li desann drwat drwat ar li? Li pa desann drwat drwat ar li. Sa deziem erer ki fer. Vedir mwa, kan mo rant dan saf, mo net koste mo zepol avek sa frer la, answit mo net koste mo lipie, mo sevi avek li. Korek, mo net dibout an plas la. Li net dres pou li isi ansam ar mwa, li drese, drese, drese. Eski ena ki difikilte? Pena okenn, pena okenn difikilte. Sa se enn, ser frer, ser, kouma nou dir, lafason ki nou dres nou saf, ek deziem, sirtou e sirtou, Bann kiksoz ki nou evite kan nou pe dres nou saf, se kwa? Se enn, nou tro ramas nou lipie, ek deziem, swa nou tro ogmant nou lipie. Nou terminn lor la pou azordi, e inshallah, kouma nou finn dir, ser frer, ser, lot semenn nou koumans apartir la, e nou amenn bann prev ki montre nou ki sa bann aksion ki nou dir pena la, zot interdiksion, e sa ki nou dir fason ki dres saf, zot prev ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, dan sa fason la ki nou ti pe dres saf. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.